Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче вырсарникун Вӑрмар районӗнче пулнӑ пӑтӑрмах пирки тӗплӗнрех. Аслӑ Чак ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул ҫурчӗн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Телее, никам та шар курман, пурте чӗрӗ-сывӑ. Пӗлнӗ пулсан тӳшек сарса хурӑттӑм, теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша асра тытса Вӑрмар тӑрӑхӗнчи вӗрентӳ пайӗ шкулсемпе ача пахчисене вӑхӑтра юсаса ҫӗнетме тӑрӑшать. Анчах та ку ҫителӗксӗр иккен. Чи малтан ҫурт тунӑ чухне ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. 2014 ҫулта пирӗн ялти спорт спорт сооруженийӗсен программи, то есть ялти шкулсен спорт сооруженийӗсене ремонтласси пирки программӑна кӗрсе эпир 820 пинлӗх спортзала ремонт турӑмӑр. Ун хыҫҫӑн тепӗр ҫул, 15-мӗш ҫулта, комплексная компактная застройка тепӗр сельских поселений ҫав программӑпа тата тепӗр ремонт пулнӑ. Кунта ӗнтӗ ремонт спортзалсенче стенасене ҫӗнӗрен купаларӑмӑр. Вот ҫӗнӗ хутчен стойкӑсем тӑратрӑмӑр. Мӗншӗн балкӑсем пирӗн анда питӗ сахал касса тӑраҫҫӗ пӗр 5 сантиметртан мала мар. Ҫавӑнпа хӑрушлӑх пур. Балкӑсем персонаж ҫинчен ҫавӑнпа дополнительный стойкӑсем эпир тӑратса пӗтертӗмӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче вот пӑхатпӑр та, халь пӑхсан экспертсемпе те пӑхса илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен аялта вот пустотелый кирпӗч тетпӗр, ҫак керамблок кирпӗчне янӑ. Ҫӳлелле тоже ҫавӑн пек кирпӗчсем, паха кирпӗчсем пулман. Анчах та вот ҫак хушӑра пулса иртни вӑл питӗ, конечно, лайӑх мар япала. Паян эксперт тытса пӑхрӗ те растворне те тытса пӑхсан раствор пирӗн раствор вырӑнне шутлама ҫук тесе кӑтартакан прибор раствор шайне палӑртса та параймарӗ. 1974 ҫулта хута кайнӑ шкулта 32 ача пӗлӳ илнӗ. 22 шӑпӑрлан кунтах вырнаҫнӑ ача пахчине ҫӳренӗ. Шӑматкун шкулта пурнӑҫ вӗресе тӑнине халӗ ӗненес те килмест теҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем. Пӑтӑрмах вырсарникун пулнӑран шкулта хуралҫӑ ҫеҫ пулнӑ. Упӑшка ман пӗлтернӗ паян мӗн пулса иртнине. Вӑл мӗншӗн тесен каҫхи сторож пулса ӗҫлет унта. Вӑл, да, вӑл калать ӗнтӗ, питӗ хӑранӑ вӑл, питӗ шарт сикнӗ. Тавах Турра вӑл аманман хӑй. Эпир хамӑр унта никам та пулман. Эп хам та шкулти повар ҫанта пулма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та эп Турра тав тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл канмалли кун пулнӑ, ачасем шкулта пулман, апат ҫинӗ вӑхӑт пулман. Хальхи вӑхӑтра ятарлӑ службӑсем инкек сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Татӑклӑ хурав пама следстви комитечӗ ҫеҫ пултарать. Ачасем вара вӗренме пӑрахмӗҫ. Вӗсене юнашар ялти шкулсене автобуспа турттарма шутлаҫҫӗ. Пинерти шкулта уже хатӗрлесе хунӑ вырӑнсем. Пинерти шкула турттарма пуҫлатпӑр шкул автобусӗсемпе. Шкул автобусӗ икӗ рейс тӑвать, пӗтӗм ачана илсе Тата пирӗн 22 шкул ҫулне ҫитмен ачасем пур. Ҫак ачасене те эпир турттаратпӑр шкул автобусӗпе. Пысӑк Енккассинчи хатӗрлесе хунӑ ӗнтӗ ҫак ҫулхи шкул ҫулне ҫитмен ҫулхи ачасем валли условисем. Вӗсене эпир йышӑнатпӑр Пысӑк Енккасси шкулӗнче. Шкул 45 ҫулта ҫеҫ пулин те, кивелсе юрӑхсӑра тухнине унӑн стенисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте кирпӗчсене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ. Ҫурт тӑрринчи юр тӳремӗн стенасем тӑрӑх юхать. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура та палӑртрӗ. Инкек ан пултӑр тесен йӗркесӗрлӗхпе ҫийӗнче кашнин кӗрешмеллине астутарчӗ. Ҫивӗч лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ куҫран вӗҫертмӗ. Унӑн синкерне сирес енӗпе яваплисем те ҫине тӑрса ӗҫлӗҫ.